Inibingelele kuphina kuphela kufinye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We, oy, we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Select Africa TV. Ngane yakwethu into engeke ngiyikhulume nje manje ukuthi iAfrica TV wabathi umuntu exist ngiyayibona yenzani and 2 uyinkinga usaya kude abantu abakubonjwa kude nesigungu sakho nethimba lakho khona uNkulunkulu into ayivezile namhlanje ngibona into engakaze ngiyibone ngiyabonga ngithi Africa TV go on. Udwame emaphepetheni sithi asibuyele emasisweni sijabule bashaya ikhwelo banibiza nonke sihlangene namhlanje la. Emva kwami njengoba ngiphumila akakenzeki lutho kusazongena ubahubha abatshengisa ukuthi yini into ekuthiwa amaphephethe 2 and siyanqaba nesithunzi somuntu ukuthi sehle okwethu ukuthi siphakamise amajakane noma amavukana noma labento ebizwa ngamavukana ngiyithandi ngoba iyehlisa umuntu isidingo sakhe umuntu ubusiswa esezalweni sekanina alikho ivukana namhlanje sizoyiqeda leni sithi asibuye emasisweni. Udwami sijabule kakhulu ukuthi kube nawe la kwiSelect Africa TV. Mfowethu sikufisela impumelelo kukho konke uphumelele baba kodwa sikufisela impumelelo kukho konke futhi oqhubeke nempilo yakho eright. Ngiyacela iAfrica TV ikhule ngiyacela ukuthi yonke lo mcimbi la mawukhule and labantwana benze lokhu uNkulunkulu abakhulise abayise phambili abasikelela abahlenge abagcina esandleni sakhe somusa sonke singabantu siyeqa amaphutha kodwa impumelelo siyibhekile into engifuna ukuyisho ukuthi namhlanje lokhu kuyisibonelo sokuthi kukhona okungenzeka la kuthiwa akukho lutho khona. Ubaba Ngcobo siKwiSelect Africa TV besinaye bafowethu eqeda nje ukuperforma siyabonga kwiSelect Africa TV. With Select Africa TV and we are subscribed by our futhi uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami.